Huh? Take a picture. Everyone look at me, big smile. Perfect. Ready, good. Perfect. Go ahead on in. Have a good day.